Bini tangjaknai samung kwbangma tongo. Bini kok sanani Tiprasarokni manthai, borok seplejagwi tongmani, borokno twi bongni kok sanani odhikar tongo. Illegal migrant habwi, Bangladeshni borokrok habwi chini hao segwi tongmani, obono kok sanani civil society ni borok tongo. Kwbangma chini rajnotik dolni phataro, especially Tipra Mothani phataro bo chini Tiprasa kwbangma tongo. Borok bo Tiprasa. Chwng jodi thansa Bubagrani kok bai uansukha khe, chwng borokno bo thansa o tubunani nango. Abono chwng tini oro kuno flag chwng oro use khaiya, kuno flag chwng tini oro khaiya. Civil society ni bwkhaktwi no chwng tini oro press conference khainani tongo. Hwnkhe tabuk kok wngkha chwng tamo kok chwng salaikha, chaplaikha. Kisu kisu borok bai chwng meeting aswk phone twi chwng kok salaikha. Salaimani bisingtwi chwng siddhanto nakha, phainai 13 tarik October 2025 salmario chwng 12 ghontani bondh chwng da kok kha. O 12 ghontani bondh ni bisingo tamo tamo tongnai, tamo tamo tongnai, obo chwng srai srai khe oro rikha. Oro chwng tangwi siko bondh kok khaikha, oro chwng sposto bhabe khe rikha. Hingkha khe tabuk kok wngkha, chwng prothoma hingkha khe omo je illegal migrant, ek nombor dabi o illegal migrant, kendriya sorkar, Ministry of Home Affairs ni hoite dik nirdeshona tongphano oro kono karone oro tabuk abo karjokori khlaijakya. Jeta Assam o khlaijak tongo, jeta Gujarat o khaijak tongo, jeta Delhi khaijak tongo, Maharashtra khaijak tongo, Haryana khai tongo, Bihar o bo wngwi tongo. Be chini Tripura rajyo khe tangwi khaiya. Eka obono o illegal migrant issue no twi Chief Minister bo sposto ye kono kok saya, srai srai khe kono kok sanani nangya. Eka aboni bagwino chwng naio kendriya sorkarni je dik nirdeshona tongmani, o onusare no Tripura bo Assam hasteni hai, Delhi hasteni hai, Tripura bo administration ni administrative operation oro bo chalokna nangkho, oro bo illegal migrant no naikhe tikhlaina bagwi oro bo operation khlaijak. Oro kok sawi mano je wngkha tangwi omo Tipra Motha ba onyanyo rajnotik dol wngkha civil society ni khaikha. Obono chwng khaising no sai tongkha. Hingkhe tabuk je illegal migrant ni issue no twi jeta chwng oro sakha, omo kwbangma somoyo chwng chithi swikha. Ebong ang byaktigoto MLA hisabe bo chwng swikha. Hingkhe 1971 ni 29 November Delhi ni Minister of Home Affairs ni aphuru ni kaisa notification phaikha, 31, mane 1971 ni 25 March ni jara phainai borokno illegal migrant hisabe romjaknai hinwi swikha. Khe aphuru ni simi kwbangma jora notification nokhorkha, kintu Tripura o nokhorya. Last chini oro 19 tarik wngkha May o nokhorkha. Nokhormani pore bo oro bo je Minister of Home Affairs ni raida tei je dik nirdesh tongo, oro kono karjokori khlaijakya. Eke omtwi khe kwbangma chithi 2017 bo notification khaijak, 2021 bo khaikha, kintu rajya sarkar oro bo kichu karjokori khaiya, na bo CPM ni somoy, Bamfront ni somoy khaijago, na tabukni coalition government ni somoy khaijago. Kono somoy phano khlaijakya. Khe aboni bagwino chwng ek nombor dabi narwkha je illegal migrant je kendriya sarkarni je dik nirdeshona tongmani onusare Tripura o obilombe taratari khai dakti dakti khai illegal migrant ni against o oro operation khainani. Hingkhe khai second wngkha chwng oro romkha abo detention camp. Tabuk illegal migrant operation khaikhai borokno borok tongjaknai. Jotono to jail o ba court o rohornani sombhob ya. Hingkhe kendriya sarkarni kaisa dik nirdeshona tongo je borokno detention camp o tonwino bongni ha phirok rohornani. Jeta, mane court o borokno mukhamukhi khaiwi. Tei romkha khe bono detention camp o tonwi borokno rohornani bagwi obo detention camp nang. Khe Assam o detention camp tangjakha, onyanyo jaga tangjakha. Tripura rajyo tangwi kungsi tangjakya. Khe oboni bo government srai srai khe kono kok saya. Tripura sarkar government jeta daityo tongnai borok kono mane srai srai kono kok saya. Khe tei kaisa kok wngkha, tin number wngkha oro special task force. Omoni bagwi illegal migrant no romnani naithok tikhlaini bagwi special task force swnam. Hingkhe mono gothon khaidi hinwi instruction tongo Minister of Home Affairs ni. Kintu Tripura khaijakya. West district o kaisa special task force khaijak, protekta thanani OC rokno tei khaijak. Kintu aboni poreo ang kaisa chithi swikha, special task force gothon khaikha tangwi aro BSF, Assam Rifle ni officer rokno juan rokno khobjakya. Civil administration ni borokno tangwi dajakya. Koita gari bongni allotment rwjakha, mobile koita sim khaijak, bongni headquarter borok, oborok kuno sposto kwrwi, rules and regulation, special task force ni tamo, oboni kuno sposto government ni bwkhaktwi kuno saklaijak ya. Khe abono chwng sao je oro taratari khaiwi, government ni jeta raida twi khaiwi oro bo special task force Tripura bo khaithung, jeta Assam o special task force kwlangwi illegal migrant ni against o jeta operation khaima Tripura bo khaina nungthung hinwi chwng abo chwng sakha. Char number hwnkhe khe inner line permit. Tangwi chwng inner line permit chwng sankha hwnkhe khe, inner line permit tongkha hwnkhe khe obo kaisa subida wngkha tamo je Tripura o sal brum brum bo jagani borok bwswk hapkha abo government ni record o tongo. Hwnkhe khe o record o tongmani bagwi hwnkhe khe subida tongo Tripura bwswk borok habwi tong phataro hasteni ba baireni bideshni bwswk habwi tong abo record o tongo. Tei kintu tabuk emon obostha wng tongkha je chini oro kunu record kwrwi. General elaka to hapmani ADC elaka o porjonto tabuk hapmani kwbangma wngkha. Sal kisa swkang ang Ambassa o DM bai malaikha. Aro SP office o thangwi additional SP rok ang kok sai. 11 jona borok ni mungwi, usposto borok ni mungwi ang aro obhijog rwkha, mung tung jotto kari. Tamo chakri khai? Khoroksa TCS officer tongo. Borokni mungwi jokhon Union Home Minister no bo chithi rohorjakha, oro Chief CM no bo rijakha, public no bo rikha bo, abo sub division no SDM ni office o bo rijakha, SDM office no bo inquiry khaikha, tehsil o inquiry wngkha, saimankha borok Bangladesh ni phaiyo oro chakri khai tongphaimani, tarpore kono action kwrwi. Tarpore kono action kwrwi, DM phaio, DM thango, transfer wngo, SP phaio, thango, kintu kono action kwrwi. Oboni somporke tini se poito siring siring. Bo kono ekta oboni bagwi action thangya. Hingkhe kai, tei kaisa chini dabi, chwng tamo ma Tiprasa ni land rights ni kok tongo. Tiprasa ni oro ni rights ni kok, cultural development ni kok tongo, language ni kok tongo. Tei oro je land rights ni kok, chini ADC elaka ni je jaga, jeta khas jaga tongmani, tei forest land ni jeta nini allotment rinani, registration khainani, patta rinani je odhikar, obo chini council o 2 bosor ni age no bill pass khai rajya sarkar no pathokjak kha. Tini 2 bosor abono siring siring khe tonijak kha. Governor ni thani pathokjak ya. Supreme Court ni kaisa verdict tongo, right tongo, je governor ni thani pathokjak kha, abo 4 mas ni bisingo no abono bo hoito kiphilwi ma rinai, hoito abo onumodon khai rohornani. Kintu chwng nukha tini rajya sarkar 2 bosor wngkha, kintu aboni bagwi kuno ekta kok saya. Na rajya sarkar bill bo kiphilwi rohorya, TTAADC o rajyapal ni thani bo rohorya. Tangwi tamo osubida tong, abono twi bo o je chini bill o tamo bul tong, tamo chaya tong, abo bo borok reason bo borok phunukya. Omtwi khe khiklai tong, omtwi kheno customary law bo khiklai tongwi rikha. Hingkhe khe aboni bagwino chwng o tripartite accord o no twi chwng saka je omono taratari implement khainani bagwi ba implement khainani bagwi bwswk jora tabuk porjonto prai nini wngkha 18 mas wngwi thangkha. Tamo, tamo khlaikha sorkar? Oboni bagwi mananiya mukhyamantri mohodoy tamo initiative nakha? Chwng obo sai manani nango. Miya bo chwng Bidhan Sabha o chwng oboni bagwi chwng koi din age no chini onek chwng proshno joma rikha, bisi allow wng thangkha. Short notice rikha. Tarpore bo, abo bo reject wngkha. Tarpore chwng parishadiya dolo neta no samani pore khe chini abo allow wngkha. 23 tarikh o duita issue no twi chwngno kok sanani bini bo rijak kha, sep rijak kha, obo wngkha kaisa khe illegal migrant, tei kaisa khe tripartite accord. Adino chwng Bidhan Sabha o wngkha. Tamo sorkar tangwi kirinani tong, mukhyamantri tangwi kirijak, je illegal migrant no oro bwswk khakha, bwswk rohorjak kha, obo sana sikle tangwi detention camp khaijak ya, tangwi task force khaijak ya, khaijak ya. Kintu obo khaijak ya. Hingkhe khe chwng civil society ni madhyome chwng manthaini bagwi chwng andolon ma khainai, chwng Tipra Mothani bwkhaktwi ma khainai, chwng MLA rok jara tongo minister, chwngno lorai ma khainai. Chini borok gwnang minister, forest minister Animesh Debbarma, bo press meet khai chwngno sakha, jodi chwngno jodi sep riya khe chwng Bidhan Sabha ni hoito chwng nokhor phaina phano miya chini chance tongmani chwng amtwi uansugwi tongmani. Kintu government chini bwkhani dukhoni kokno sai mankha, chini bwkhani kokno sai mano, chwngno kok sanani sujug rima bai chwng miya Bidhan Sabha House o. Hingkhe tabuk kok wngkha, chwng naio je tripartite accord, obono omo to Delhi o implement wngnai Tripura haste o se. Hingkhe nwng mananiya Chief Minister chukti khe nwng niji bo tongo. Hingkhe nwng tamo tamo yapri naharkha, tini swk jora o 18 maso. Aboni reply nwng ridi, obo se chwng naimani. Hingkhe tei kaisa khe Roman script no tei 6 number dabi. Hingkhe omo wngkha Roman script dabi. Maximum chini borok rok tabuk tamo khai hingkhe khe chwng English medium o pori. English medium o pori kha hingkhe tamo chini borok rok Bangla bai pori khe chwng Bangla script bai kuno swijak pori maya. Bishes kore chini Tiprasa rok kha tabuk wanjwi hodani borok rok bo onek boni bwsa bwtwi English medium porima Bangla borok swi maya. Hingkhe tabuk chini kok wngkha chwng Roman script bai chwng sal kolokma chwng omoni bagwi swijak pori. Kintu government kunu khe ani kok nwng ostom toposilno bad ridi. Rajya sarkar nwng oro cabinet decision no nwng ghosona khai ridi, Kokborok swinani bagwi Roman script no bebohar khainani. Abo kaisa decision ni kheno wngthango. Kintu rajya sarkar aboni bagwi tal bahana khai tongo. Chwng Bidhan Sabha o khorang tisa na. Lama o choba khai khe TISF, TSF khai Tipra Motha chwng onek lorai khe tinso. Aboni bagwi no chwng saka Roman script obilombe cabinet decision no chalu khainani bagwi chwng sankha. Tei kaisa kok wngkha chwng belai khe kha dukho nango. Belai khe chini kha dukho nangmani kok wngkha je Roman script bai no nwng Kashmir Ladakh o, Ladakh ni ekta jonogosti ni bhasha no swinani bagwi nwng Roman script nwng wngkha khai approve khaiwi kosi naharwi nwng Rashtrapati bo abono gazette notification tikhlai rikha. Eka tini chini Tiprasa Kokborok jara porinai, swinai, borokni bagwi je Kokborok bhasha ja swinai, borokni Roman script bai kokno swinani khetre ba o Roman script chalok kha tamo. Roman script tamo allergy wngo. Tini Ingraji bai chwng swio. Kono kok kaya. Tini Meghalaya, Khasi, Jaintia borok Roman script se tini Mizo swio. Aro no problem wngya khe chini khe tamo problem wngkha. Chwng naiya ostom toposil. Kintu chini Roman script bai chini oro chalu khlai thung. Hingkhe omono bo chwng chini dabi bo chwng naharkha. Tei kaisa kok 7 number dabi hingkhe chini Tripura o ST, SC rokni kwbangma certificate jal fake tikhlaiwi tabuk chakri khai tongo. Hingkhe chwng omono ang koyekta chithi bo swikha. Anupam Koiri, Subroto Koiri. Chakri khai tong forest department o. Promotion bo mankha bo. Koiri oro ST, SC ni je list o boni mung si kwrwi, OBC list o tongo. Bahai khe bono ST certificate pai subdivision YLA sorni rijak kha. Abo to nwng ST certificate no swkang to nini aro bo list o tongo abo nai mano. Abo naiwi oro nini ST certificate rikha. Sei rokom kaisa kai Koiri, ekhi Koiri no kaisa ST certificate rikha, ta kaisa Koiri no ST certificate rikha. Chini thani totho tongo. Kai chini obo no sao je fake ST, SC certificate twi bibhinno sujog subida nai. Omono cancel khainani bagwi. Hingkhe khe chwng bibhinno somoi sao. Khe tabuk government aboni bagwi kono initiative naiya. Hingkhe khe aboni bagwino chwng samogrik bhabe chini Tiprasa rokni odhikar manthaini bagwi, chini existence ni bagwi, chini identity ni bagwino chwng civil society no twiwi chini borok rokno jara chini bibhinno political party ni phataro tongnai, jara rajniti ni banner ni tola phainani naiya, borokno twiwi chwng kaisa movement khainani bagwi chwng tabuk chaitugwi tongo. Jeta chwng 7 tarik July Agartala o kotorma khe kaisa rally khlaiwi illegal migrant push back, illegal migrant go back hinwi slogan riwi kotorma chwng choba khaikha. Phainai 13 tarik bo sara Tripura o chwng 12 ghonta ni bono chwng phunuk rinai, civil society ni phan phunugwi rinai je Tripura o Tiprasa ni manthaio chwng rajnoitik banner bai simiya, civil society ni bo odhikar tongo, civil society ni ojama rok, civil society o jara chini somaj ni mung gwnang borok rok ni bongni bo sanani odhikar tongo, bongni bo andolon khainani kaisa lama tongo, bongni bo kaisa space wng thangkha. Abono chwng phunugwi rinai. Hingkhe chini o je bondh o chwng tamo tamo khaikhe ambulance abo phataro tongnai, fire service tongnai, air traffic control abo tongnai, railway, vehicle, postal department oborokno chwng phataro narwkjaknai ta. Hingkhe khai omo nini dudh gari tei bibhinno wngkorok oborokno chwng bato tonwi rwjaknai. Hingkhe khai tabuk chwng phol dugan rok, kisa misa hotel dugan rok oborokno khai chwng phataro tonkha ta. Karon onek problem tongo, jemon phol dugan bono khai hospital o bai khe cholina, bithi dugan o bai khe cholina, obono khai phataro chwng tonikha. Chwng kha khlai Tripura hasteni joto borokno sao, onek borok sao je 7 tarik July o chwng civil society ni kotorma choba nokhamani pore bui sao je tamo thwi da thangbai khe chini borok rok andolon nokholya da, aswk bai da chini choba pai thangkha hinwi. Ang jotono no koinai, phainai 13 tarik October o norok jotono nokhordi, chini manthaini bagwi kuno rajnoitik ya, sudu chini manthai, Tiprasani manthaini bagwi chwngno sara Tripura o kuno ADC elaka ya, sara Tripura no chwng kasonai aboni joto jaga no chwng omono chwng o bondo palon khainani bagwi ang jotono koinai. Jara tini oro manjak phai maya ba koi maya, ang borokno bo koinai, norok jotono phaidi. Rajnoitik dolni netarokno bo chwng koinai, norok bo mono solidarity support khai norok bo kok sadi, abo kok saka khai nang tongnai. Tini chwng gusonoma rimani pore ono chwng kwbangma amchaio, chwng o je 13 tarikni bondo rwgwi chwng kwbangma bazar soba khainai, kwbangma jaga rally bo khainai, kwbangma jaga nangkha khai homchang rally bo chwng khainai. Hingkhe omono bubagrano bo chwng janokha, bubagra bo saka bini solidarity tongo, bo bo chini o bondo tei hoito kisu dinni bisingo bo bo saklai mano. Hingkhe khai ang kha khlaio, chwng chini dophani, chini manthaini no twi jeta chini je choba, chwng omo mwthagwi riya, chwng omo khaino thangnai joto din porjonto chini je constitutional rights, jeta sangbidhanik jeta odhikar, oboni bagwi chwng obai khai. Sir, obo je tabuk je sajak tongo tei norok bondo tabuk ma tongmani, obo je Roman script ni twi bo choba khaijakha, Bangladesh Gujarat ni bo kwbangma choba khaimani tabuk joto kunu bisi tongnai. State government bai. Obo sabni dayi nai ba norok je aphuru je bondo khaimani bwswk jora tei norokni successful wngno tei bwswk jora tei success wngya khe norokni bondo ni pore ba choba tongma. Success uda wngno abo to ulni kok. Chwng to choba khai tongo na, chwng to mwthagwi riya. Kintu choba khaina phano chwng ma uansuknai. Chini society o kwbangma borok biyalo gwnang rok, kwrwi rok hwnjago. Chini huk rok khainani mai rok bonani ta chwng jora bo naima khe. Onek borok dormo no twi bo uansugo je osani somoi khaikha khe chini thang phailai sunani wngkha osubida wngkha. Lokhi puja rok khaikha khe kwbangma society ni borok bai alochona khaino chwng Durga puja lai, Lokhi puja lai, chwng chinta khaikha 13 tarikh no sorkari working day o no chwng bono khaikha, karon sudin jeno khai no kuno effect wngla. Hingkhe a uansugwi no chwng 13 tarikh October no chwng bachai khai nakha, ebong mo success wngna chini chobani madhyome se chwng mannai, karon Sixth Schedule no oro riya hwnwi no ghosna rimani. Oro Congress ni neta rok aphuru saka, "Rokto dibo tobo jela porishod hote dibo na," hinwi. Kintu last porjonto chini chobani bagwi totkalin Pradhan Mantri Srimati Indira Gandhi Songbidan no songsodhon khai oro Sixth Schedule no ririkha. O Sixth Schedule no twi no chini tabuk emang kha. To omo no chini je movement khai tongo, nobo salsa success. Sir, 13 tarikh ni norok je strike tabuk no, abo twi tongni dam tamo jora tei norok je Obo chini oro chwng oro kaisa, oro phung 6ta ni simi sarik 6ta porjonto chwng rikha. Omo norok twlangthani oro chini bekha bo rijakha, chwng tangwi wngkok khainai, omo norok twlangthani, hingkha khe no chwng sanani naio, oro Bangla bai bo chwng oro type khai tonwi rikha eko. Je jara Ingreji bujiya, oro chwng Ingreji Bangla bai bo rikha, je jahate khai chini gwnang. Hingkhe chwng naio je Tripura o democratic lama tei chini manthaini je choba tongmani, chwng omo andolon khai tongo. Ekdike political line twibo chini andolon choli tongo, Bidhan Sabha o chini andolon choli tongo, court o bo chini andolon choli tongo. Phainai 7 tarikh October o Supreme Court o ta waisa hearing wngnai je village committee ni je nirbachon ni jeta Supreme Court o government tamo bini boktobyo romwi tisakha, 7 tarikh October o abo Supreme Court o wngkha kanai, hingkhe a dino no saimanai je VC election rokno. Ekta kok ang norokno clear khe sanani naio, onek borok sao norok sorkar o tongwi tangwi VC election khaimaya, tangwi norok court o thangna naikha. Chwng birodhi dol rok tongphuru ni simi no chwng sida khogwi phaimani VC election khaidi. Onek sorkari scheme chwng aro implement khaimaya. Tai kaisa kok wngkha nini Niti Ayog ni rang. Jodi elected body, luku bai chongjak jodi kunu member kwrwi hwnkhe khai, a jagao abo implement khaimaya. Hwnkhe aboni bagwino chwng khubuino chwng emang nugwi tongo je 7 tarik October o Supreme Court o verdict rimani pore, rai rimani pore tamo wngma chwng asa khai je chini pokhe no rai wngmani hwnwi ebong chini ADC elakani 587ta jeta VC abo election khaimano. Abo to Tripura haste joto je abo bono bondo wngnai hai ba norok je saklaimani. Je o jaga o je tabuk tei alliance government tongo, je borok tongmung se maniya je, omo khe raida twi maniya omo tongnai tong khe norok tamo step na? Borok mana mani, mana mani abo to song. Chini daityo wngkha, chini manthai bagwi chwng choba khlai. Sorkar mana mani, ma maniya abo chini kok. Chwng miya bo Bidhan Sabha chwng sorkarni ekta part, ekta chikonsa ekta part. Kintu chwng miya bo chwng sakha je illegal migrant tai chini tripartite accord no twi chwng miya kok sakha. Borok sujug ma rikha. Chini abono nini question no disallow khaikha. Short notice rimani reject khlaijakha. Tarpore miya chwng porichitio dol neta bai salaimani pore borok accept khaikha. Chwng mani na andolon chwng sorkar tongkhaino je khaimaya, sorkar tongkhaino je kok saimaya, abo ya. Chwng kok ma sanai, lukuni kok sanai se. Chini jonogon chwngno tamni bagwi rohorma? Bidhan Sabha borokni kokno tisana, chini somosyani kokno tisana bagwi chwngno rohor. Khe chwng aro chini rokno tangkha tongo. Chwng tongwi manya, chwng sanai. Andolon choli. Sorkar tongbo cholino, birodhi dol tongbo chini andolon cholino, joto din porjonto chini manthai chwng maya khe chwng abo andolon khlai. Sara dino to botobo tabuk je obo haino flag twijak ya, je kunu party ni bo twijak ya, non political party. Aphuru bo obo haino norok jotono kopogo Tripura hasteni jerok manjak oro ka party ni borok rok invite joto, hachimano saka joto party ni borok no phaidi hinwi sao. Tobe kunu political party ni oro flag rok Tipra Motha ni bo tongla, ta onyanyo party ni bo flag bo tongla. Hoito oro saimano Ranjit Debbarma, wngkha bo Tipra Motha ni MLA. Kintu ang tini nong norok phai civil society ni ongsoni borok, a dino ba ang sao, civil society ni ongsoni wngwi se ang norok phai, ang Tipra Motha ni MLA hisabe, luku bai chongjak khoroksa civil society ni MLA hisabe se ang tini norok press meet kha. Sir, 13 tarik ni swkang phano mane government ni borok bai norok bai kok sawi, bo norok salai, salai khe bo bai. Government saga thuta. Government puila se chwngno sakha to chwng to sai no phaikha. Bubagra dirgho din alochona khaikha. Delhi thangwi Home Minister bai alochona khaikha. Tabuk nini Chief Minister bai onek bar malaikha. Chwng tabuk akaima hai wngkha. Malai kok lam salaiwi akaima hai wngkha. Chwngno baidhyo khaikha matho nokhanani andolono chwngno dagari rohorkha. Ek prokar indirectly chwngno matho norok andolon khaidi hinwi chwngno dagari rohorkha. Aboni bagwino chwng tabuk matho ma nokhorsinai, choba ma nokhorsinai. Sir, belai belai khe hambai, first of all, Tiprasani bagwi norok khorang tisamani bagwi. Kaisa proshno, norok to Tiprasani bagwi kwbangma paharo thangwi ba Tiprasani bagwi lama block thangdi, ba je movement chwng nugwi tongo. But miya chwng norokni Bidhan Sabha ni question naikha, bidhayok rokni. Ani area ni o nokni boundary buphuru rijaknai. Hingkai oro ani oro je music college tongmani, Tripura koita music college tong, hingkai oro teacher koijon tong, omo hai rok se question swngjakmani. Hingkai je jaga swngjaknai jaga o khai norok swngya, sajaknai jaga o khe saya, ba norok jokhon speech rinani jora manphuru, aphuru norok record khai mankha. According to norok to lukurokni chongjak se, lukurokni kok swngna bagwi se norok rohormani. Hingke tini norok je omo je saimaya wngwi tongmani, omo twi tamo sanai sir? Naidi, Rajesh, ang nono sanani naio, nwng nije saimano. Chini question kwbangma MLA rok rwkha. Philip Reang, Biswajit Koloi, Manav Debbarma, Subodh Debbarma, nini Sanjay Mani Tripura, ba Chitto Babu, kwbangma proshno.